գիտելիքներ ու հեքիաթներ։ Բարի եկար իմ մեծ հայրիկ, բարի եկար Վանայ ձայն, միասին կարդանք, երգենք ու ձեռայիններ պատրաստենք։ Սորվինք հայրենիքի մասին, նոր երգեր երգենք միասին։ Ծանօթանանք կենդանիներուն, բոյսերուն, ծաղիկներուն։ Կը հանդիպինք ամէն կիրակի, ունկնդրելու չմոռնանք 94.7։ Մեծ հայրիկ, ուշացանք։ Ուրեմն սկսինք։ Լուսիկն ու մեծ հայրիկը։ Լուսիկն ու մեծ հայրիկը։ Բարեւ, ընկերներ։ Մեծ հայրիկ, ինչպէ՞ս ենք։ Լաւ եմ, աղջիկս, դուն ինչպէ՞ս ես։ Ես շատ լաւ եմ։ Ես ալ լաւ եմ, որովհետեւ մեր ընկերներուն միացանք հիմա, վստահ եմ իրենք ալ մեզ կը դիտեն եւ կը լսեն, չէ՞։ Ես արդէն հիմա միացայ լայվին, այսպէս շատ ուրախ ենք։ Մեր ընկերներուն բարեւ կ'ըսենք այսպէս, անոնք որ մեզ կը դիտեն, իսկ անոնք որոնք մեզ կը լսեն, դարձեալ ողջոյն ձեր բոլորին, եւ մենք այս երեկոյ շատ հետաքրքրական նիւթերով ձեզի պիտի գանք մեր յայտագրի մէջ, պիտի տեսնենք թէ ինչ նորութիւններ ունենք։ Ես ու Լուսիկը պիտի խօսինք նաեւ այսօրուան մեր օդին մասին, որովհետեւ այսօր բաւական տեղատարափ անձրեւներ տեղացին։ Մեծ հայրիկ, ես շատ ուրախ եմ, որ վաղը եւ միւս օր դպրոց չկայ։ Ես ալ ուրախ եմ, աղջիկս, որովհետեւ ուրիշ գործեր կայ, ուրիշ կ'ընենք, շատ բաներ կայ ընելիք։ Ընկերներ, վստահ դուք ալ ուրախ էք։ Ինչո՞ւ, մեծ հայրիկ, գիտես, որովհետեւ այսօր ալ կրնան ուշ պառկիլ։ Անցեալ կիրակի ալ այսպէս ըսինք։ Օ, ուրեմն ուշ պառկելու կը վարժուին վերջ, աղջիկ, ատիկա լաւ չէ, ոչ, պէտք չէ օրէնքը խախտեք երբեք։ Այո, քիչ մը, օրէնքը, կէս ժամ, կէս ժամ։ Մամաները եւ պապաները, անոնք ծնողները կը որոշեն։ Այո։ Այո, աղջիկս։ Նայիր, աղջիկ, դուն միշտ այդպէս կ'ընես ինծի, եւ ես ալ առիթ կու տամ, վերջ կը տեսնեմ, որ մինչեւ արթուն կը մնաս, չեմ ուզեր այդպէս։ Ոչ, մեծ հայրիկ։ Ուրեմն մենք պէտք է տունի օրէնքները յարգենք։ Նոյնիսկ եթէ արթուն մնանք, մեծ հայրիկ, եթէ արթուն մնանք, հետո միւս օրը շատ յոգնած կ'ըլլանք, մեր գլուխը կը ցաւի։ Անշուշտ, չենք տար ուտել, չենք տար խմել, վերջը նեղութիւն կը զգանք, անհանգիստ կ'ըլլանք, ճիշդ է։ Ատոր համար ես միշտ կ'ըսեմ, աղջիկս, շնորհակալութիւն։ Ես միշտ կ'ըսեմ, որ պէտք է տունին օրէնքը յարգենք, որովհետեւ եթէ հիմա այսօր առիթ տաս քիչ մը, վաղն ալ քիչ մը աւելի առիթ կու տաս, վերջը բուն օրը, որ պիտի գայ, անպայման, չէ, կը խախտէ։ Ուրեմն շատ լաւ։ Մեր ընկերները, մեծ հայրիկ, գիտեն, օրէնքը օրէնք է, բայց շատ անգամներ, երբ որ դպրոց չկայ, թերեւս 10 վայրկեան մը կրնան խաղալ։ Բնաշին ատիկա ներելի է, աղջիկս, բայց պէտք չէ սովորութիւն դառնայ, որպէսզի վերջը չվնասուին։ Ապա մեծ հայրիկ, այնտեղ բան մը տեսայ տակաւին պահած ես։ Այո, աս մէկը իմ քո, ես որովհետեւ ապարանջան պահած է։ Այո, բայց պզտիկ չափ է, սպասո, քիչ մեծնայ, չի մեծնար։ Ես սկսած եմ պզտիկնալ, որպէսզի ասնի Մեծ հայրիկ, պէտք է պզտիկ ըլլաս, որ հագնիս։ Արդէն ես, հոգիս մէջ պզտիկ է։ Այո։ Բայց չեմ գիտեր, մարմինս կը մեծնայ կոր, չեմ գիտեր։ Որովհետեւ մեծ հայրիկ ես։ Այո, այո, մեծ հայրիկ ըլլալով պէտք է մեծնամ։ Ես, աղջիկս, ես ժամանակին, երբ որ փոքր էի, պզտիկ էի շատ, եւ մօտաւորապէս ըսին 7 տարեկան եւ այլն, ես կը փորձէի ծորակին հասնիլ, որ ծորակը բանամ, չէի կրնար։ Միշտ կը փափաքէի, որ մեծնամ, մեծնամ, որ ծորակը բանամ։ Հիմա էլ պէտք է ծռիս։ Հիմա էլ պէտք է ծռիմ, որ ծորակը գոցեմ։ Այո, իսկապես։ Եթէ պզտիկ էի կը բանայի, հիմա մեծցայ, պիտի գոցեմ ծորակը։ Ուրեմն, ընկերներ, եթէ մեզի նոր միացաք, կրնաք հետեւիլ մեր դիմատետրի էջին, Voice of Van, որպէսզի մեզի ուղղակի դիտէք լայվ եւ տեսնել։ Եւ տեսնէք Լուսիկը եւ ով մեծ հայրիկը։ Եւ անակնկալ մը ունիմ ձեզի, այս կիրակի վերջին կիրակին է, որ մեծ հայրիկը Լաւ լուր չէ այդ մէկը։ Վնասուն աղջիկ։ Երկու լուր կայ։ Առաջինը գէշը ըսեմ կամ լաւը։ Գէշով սկսիր, որպէսզի լաւն երթանք։ Գէշ լուրը այդ է, որ մեծ հայրիկը Հայաստան պիտի մեկնի, գործ ունի։ Լաւ լուրը, որ գալ կիրակի Կաղանդ պապուկը պիտի գայ։ Երանի միասին ըլլայիք։ Երանի, միշտ կը փափաքիմ, որ միասին, բայց օր մը պիտի ընեմ անպայման, նայ, կրնայ ըլլայ, որ անակնկալ ընեմ։ Այո, թերեւս։ Չես գիտեր։ Անակնկալ ընես, գաս։ Կրնայ անակնկալ ընեմ եւ քո քով միասին նստինք եւ ձեզ հետ զրուցենք։ Գիտէք, ընկերներ, մեծ հայրիկին եղբայրը ով կ'ըլլայ, Կաղանդ պապուկը, իրական Կաղանդ պապուկն է, եւ իրենք զոյգ են, եւ եղբայրներ են, այո, զոյգ սակայն Կաղանդ պապուկը Հայաստան կ'ապրի, մեծ հայրիկը Լիբանան կ'ապրի։ Ինքը Կաղանդ պապուկը ինձմէ մեկ վայրկեան առաջ ծնած է։ Գործեր ունի Կաղանդ պապուկը, մեծ հայրիկին պիտի տայ, որպէսզի Կաղանդ պապուկը կարողանայ այստեղ գայ։ Այո։ Ընկերներ, դեկտեմբեր ամսուն շատ, շատ, շատ նուէրներ պիտի ըլլան, միշտ մեզի հետ եղէք։ Անակնկալներով լեցուն։ Ոչ թէ միայն մէկ կամ երկու կամ երեք նուէր, շատ աւելի նուէրներ, պիտի ընդունինք հիւրեր, գալ կիրակի շատ մեծ անակնկալ կայ։ Ոչ միայն Կաղանդ պապուկը կայ, այլ Լուսիկին ընկերներն ալ կան։ Երանի ես հոս ըլլայի։ Երանի հոս ըլլայիր, բայց մեծ հայրիկ, ուղղակի մեզի կրնաս հեռաձայնել հեռաձայնով։ Կրնամ, այո։ Հետաքրքրական գաղափար է, գաղափար։ Բայց աղջիկս, գիտես որ եղբայրս եւ որ հոս կու գայ, ուր կը պառկի։ Ո՞ւր։ Ինքը մասնաւոր տեղ շինած է։ Ա, այդ որ ցոյց տուիր մեզի։ Այո, կրնանք այցելել։ Այո, հոն պիտի երթաք, անտեղէն պիտի ելլէք, պիտի խօսիք։ Ա, ինչ լաւ։ Կ'ուզես։ Այո, կ'ուզեմ։ Շատ լաւ, ուրեմն ես ձեզի անակնկալ կ'ընեմ, Կաղանդ պապուկը հոն քնացած ատեն կ'երթաք դուք, դուռը կը զարնես, ես քեզի բանալին կու տամ, կը մտնես ներս, դուռը կը զարնես եւ անմիջապէս կ'ըսես՝ «Մենք եկանք»։ Ընկերներ, գիտէք, Կաղանդ պապուկը այստեղ եղեր տուն ունի, պիտի այցելենք, ա։ Տախտակի տուն ունի, մասնաւոր։ Տախտակէ շինուած, ուրեմն կանաչ տուն մըն է, վրան կարմիր կղմինտր է։ Մեծ հայրիկ, դուն շինած ես եղբօրդ համար։ Այո, ես պատրաստած եմ, որ եղբայրս որ հոս գայ, որպէս հոս հանգիստ ընէ, որովհետեւ մեր եղած տեղը քիչ մը նեղ է, չի կրնար։ Անանկ որ ինքն ալ հետը ապրանք շատ կը բերէ, առարկայ շատ նուէրներ կը բերէ, չէ՞։ Ուրեմն իրեն յատուկ տուն մը շինած եմ, պարտէզով է, եւ դիմացը պզտիկ ասանկ լողաւազան մըն ալ ունի, պզտիկ։ Շատ փաթիկներ կան։ Ոչ, հիմա ձմեռ է ըսելով չենք կրնար, մեղք էր, այո, չենք։ Բայց կ'ուզեմ այցելել։ Ամառը կ'ընենք, բայց անպայման այս շաբաթ, եկէք որ գալ շաբաթ, համաձայն ենք։ Շատ լաւ։ Յայտագիր անտեղէն դրէք դուք։ Շատ լաւ։ Կ'ըլլա՞յ։ Արդեօք տաքուկ ապուր, տաքուկ տուրմ կը հրամցնէ՞ մեզի Կաթիկ։ Հապա, Կաղանդ պապան ինչեր կը պատրաստէ։ Շաքարեղէն, տուրմ։ Ես իրեն կը խօսիմ, որ ասանկ բան մը կայ, եթէ կ'ուզես։ Այո։ Եւ կամ չեմ ըսեր, դուք անակնկալ կ'ընէք, քովը կ'երթաք։ Լաւ։ Դուռը կը զարնէք, ինք կը բանայ, հանկարծ դուք ներս կը մտնէք իր մօտ։ Համաձայն եմ։ Համաձայն, բանալի կու տամ քեզի։ Շատ լաւ, շատ լաւ, ուրեմն մեր ընկերները թող ներկայ ըլլան, ով որ կ'ուզէ։ Այո, կրնանք այսօրուայ շահողները, օրինակ, համար։ Facebook-ի վրայ կը դնենք։ Այո, շատ լաւ, շատ լաւ։ Անոնք որ կը փափաքին, շատ ճիշդ, շատ լաւ կ'ըլլայ, տեսա՞ր, ես հոս չեմ ըսեր, որ դուք այս անակնկալ պիտի վայելէք, բայց ես աւելի ուրախ կ'ըլլամ։ Մեր նկարները կը տեսնես։ Անշուշտ, եւ ձեզ հետ կը կապուիմ անպայման հեռաձայնով։ Այո, հեռաձայնով, video call։ Ես ալ կ'ըսեմ, ալօ, կ'ուզեմ մասնակցիլ ձեզի, ձեր խաղին, ի՞նչ էր հարցումը, կրնա՞մ պատասխանել։ Շատ խնդալիք բան մը ունիմ ըսելիք։ Այդ փոքրիկները, որ պիտի գան թատրոնս ալ դիտեն, պիտի գիտնան, Կաղանդ պապուկը միշտ, երբ որ ինծի voice ուղարկէ, ալօ, ալօ, ալօ կ'ըսէ։ Կը կարծէ, որ հեռաձայն է։ Հետո կ'ըսեմ, մեծ հայրիկ, այդ ըրածդ voice էր, հեռաձայն չէր, ալօ, եթէ ըսես, չեմ կրնար պատասխանել, ալօ, ալօ, ալօ կ'ըսէ, մենք ալ կը խնդանք։ Հետաքրքրական, նայ, եղբայրս շատ հետաքրքրական բաներ ունի այսպէս, կատակերգութիւններ կ'ընէ եւ այլն, քիչ մը շատ։ Ընկերներ, եթէ գաք թատրոնս դիտէք, թատրոնի մէջ ալ Կաղանդ պապուկը կը հեռաձայնէ, ալօ, ալօ, ալօ կ'ըսէ։ Նոյն բաները, տեսա՞ր։ Մինչ այդ voice էր ղրկածը, չենք կրնար պատասխանել։ Հետս ալ այդպէս կը խօսի։ Կը մոռնայ։ Կը մոռնայ։ Ինծի voice ղրկած կ'ըլլայ, կ'ըսեմ, այո, ինչ կ'ուզես, մտիկ կ'ընեմ եւ այլն։ Վերջը, ալօ, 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 զարմանալի է։ Ասի բնաւորութիւնն է, չի կրնար փոխել, եւ կամ աւելի ճիշդ ինքը ուրիշ բաներով զբաղած է, ատոր համար։ Բայց մեզի բաւական կը խնդացնէ։ Այո, շատ կ'ուրախացնէ։ Ինծի կը խնդացնէ շատ, ես որ նոյն տարիքն ենք, նոյն բանն է, գիտես, երբորեակ ենք մենք, ես կը նստիմ, ասանկ երբեմն կը մտածեմ նիւթի մը շուրջ եւ այլն, հանկարծ կու գայ ինծի կը սկսի կատակել, կը մրտտէ մէկը։ Արդեօք Կաղանդ մաման ալ պիտի գայ Կաղանդ պապուկին հետ։ Այո։ Ահա, Կաղանդ մաման, Կաղանդ պապուկը, եղնիկը, որովհետեւ եղնիկն ալ պիտի գան, ուրեմն Կաղանդ մաման հոս գնումի պիտի գայ։ Հիմա չեմ գիտեր, թատրոնի օրը գնումէն վերջ գայ, Արաքս թաղը պիտի դառնայ, որպէսզի ելլէ, վերջը կ'ըսենք, որ անպայման քովդ Տոպրակներով։ Հաւանաբար, այո։ Այո։ Այնպէս որ կրնայ ըլլալ, որ Գիտես, Կաղանդ պապուկ, իմ Կաղանդ պապուկ եղեր, տեսա՞ր, վարժուեցար, սկսար այլեւս, մթնոլորտի մէջ մտար։ Գիտես, մեծ հայրիկ, թատրոնիս մէջ ալ շատ համեղ ուտելիքներ պիտի պատրաստենք։ Թերեւս Կաղանդ մաման կու գայ, մեզի կ'օգնէ ուրեմն։ Անշուշտ կ'օգնէ ինքը, եւ բայց եղբօրս ըսեմ, որ անօթի թող գայ ուրեմն։ Անօթի թող գայ, անպայման անօթի թող գայ։ Հետաքրքրական է։ Կաթիկը մենք կը պատրաստենք, կարկանդակը, տուրմը, կրկնեփուկները, ամէն բան մենք կը պատրաստենք։ Շատ համեղ, որպէսզի համեղ, շատ ուրախ եմ, որ մեզի հետ պիտի գայ Կաղանդ տօնի այդ օրը։ Ես ալ ուրախ եմ, բայց միւս կողմէն ալ գիտես, ես կ'ուզէի ներկայ գտնուիլ։ Ես կը վստահեցնեմ քեզի, գալ անգամ հաւատա։ Ես եւ ինքը միասին ներկայ պիտի ըլլանք, ես քեզի այստեղէն իսկ կը վստահեցնեմ այդ մէկը։ Պիտի ըլլայ ատիկա։ Ուրեմն, գալ կիրակի, Կաղանդ պապուկին տունը պիտի տեսնուինք, video call կ'ընենք քեզի հետ։ Շատ լաւ, ես ուրեմն երեքշաբթի արդէն, այս երեքշաբթի, վաղը չէ, միւս օր, ես կը մեկնիմ։ Ա, Կ'երթամ Հայաստան, այո։ Կ'երթամ, այլեւս ինքը կու գայ։ Երեքշաբթի պիտի երթայ, պապին հետ։ Ինքը պապա, ես պապա Նոէլին քով կ'երթամ։ Այո։ Այո։ Ուրեմն այդ ալ յիշենք, որ այսօր ինչու դպրոց չկայ, փոքրիկները կարծեն, թէ ինչ է, մեծ հայրիկ, ինչու դպրոց չունինք երկու օր։ Որովհետեւ Լեւոն Սրբազան քահանայապետը, որ այցելութիւն տուած է Լիբանան, առաջին այցելութիւնն է, որ պապ կը կոչենք, հայերէնով սրբազան, Այո։ Սրբազան քահանայապետ։ Այսինքն, ինքը Պետրոսի փոխանորդը կ'ըլլայ, չէ՞։ Հետեւաբար, այսօր եկած է այցելութեամբ մը Լիբանան եւ յատուկ այցելութիւններ պիտի տայ հոգեւորական, հոգեւոր աւելի եկեղեցիներ եւ այլն, եւ անշուշտ հանդիպումներ պիտի ունենայ կարգ մը աստիճանաւոր անձնաւորութիւններու հետ եւ այլն եւ այլն, ատիկա իր ծրագիրն է, բայց մեզի ամենէն կարեւորը մեր երկրի խաղաղութեան համար պէտք է նպաստէ եւ ատոր համար մենք պիտի աղօթենք, որպէսզի նաեւ մի մոռնար, մօտ ատենէն Յիսուս Մանուկ որ պիտի ծնի, մենք պիտի այսօրուընէ սկսինք խորհրդածել եւ խնդրել Յիսուս Մանուկէն, որպէսզի մեր երկիրը, մանաւանդ Հայաստան աշխարհ եւ մեր հայ առաքելական եկեղեցին անշարժ մնայ եւ միշտ, այո, ապահով մնայ։ Ուրեմն, անոր համար երկու օր դպրոց չկայ։ Բայց այդ պատճառով երկու օր դպրոց չի կայ։ Բայց ես լսեցի, որ շատ մը դպրոցներ արդէն քննութեան կը պատրաստուին եւ, այո, այդ երկու օրը պիտի օգտագործեն, որպէսզի այդ շաբաթ քննութիւն ընեն։ Պատրաստուին, այո։ Ընկերներ, պատրաստեցէք ձեր դասերը, ձեր գրաւորները, որպէսզի լաւ արդիւնքներ ունենաք, որովհետեւ Կաղանդը մօտ է եւ Կաղանդ պապուկը ձեզի կը հետեւի։ Այսինքն, եթէ դասերը լաւ չսորվիք, կը տեսնէ, կը գիտնայ։ Մեծ հայրիկ, ես այսօր պիտի խօսիմ եղնիկներուն մասին։ Կաղանդ պապային եղնիկներուն։ Կաղանդ պապուկին եղնիկներուն մասին։ Արդեօք Կաղանդի երգ մը մտիկ ընենք կամ տակաւին շատ կանուխ է։ Ես կը կարծեմ կանուխ չէ, վաղը դեկտեմբեր 1 ենք։ Կարելի է լսել։ Շատ կը սիրեմ Կաղանդ։ Լսենք Կաղանդի երգ մը, մեծ հայրիկ։ Լսենք Կաղանդի երգ մը, եթէ կ'ուզես։ Կաղանդի երգ մը։ Լսենք։ I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. I don't care about the presents underneath the Christmas tree. I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true. All I want for Christmas is you. Yeah. I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. Don't care about the presents underneath the Christmas tree. I don't need to hang my stocking there upon the fireplace. Santa Claus won't make me happy with a toy on Christmas Day. I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true. All I want for Christmas is you. You, baby. Oh, I won't ask for much this Christmas. I won't even wish for snow. I'm just gonna keep on waiting underneath the mistletoe. I won't make a list and send it to the North Pole for Saint Nick. I won't even stay awake to hear those magic reindeer play. 'Cause I just want you here tonight, holding on to me so tight. What more can I do? Oh, baby, all I want for Christmas is you. You, baby. All the lights are shining so brightly every day. And the sound of children's laughter fills the air. And everyone is singing. I hear those sleigh bells ringing. Santa, won't you bring me the one I really need? Won't you please come bring it to me? Oh, I don't want a lot for Christmas. This is all I'm asking for. I just wanna Այո, մենք վերադարձանք, ահաւասիկ կարմիր լոյսը վառեցաւ, ըսել է, որ մենք մեր ընկերոջ հետ Վերադարձանք։ Այո։ Ուրեմն ես պիտի խօսիմ մեծ հայրիկ եղնիկներու մասին այսօր։ Այո, խոստացար Որովհետեւ արդէն։ Կաղանդ պապուկը պիտի գայ, պէտք է քիչ մը իր ընկերներու մասին տեղեկութիւն ունեմ, որպէսզի, այո, գիտնամ ինչ կը սիրեն, ինչ չեն սիրեր։ Անշուշտ։ Մանաւանդ որ թատրոնս պիտի այցելեն, քովս պիտի գան։ Պէտք է տեղեակ ըլլան, անշուշտ։ Չեմ գիտեր ինչ կը սիրեն, իմ Կաղանդի փորս պիտի այցելեն, չեմ գիտեր։ Ուրեմն, Կաղանդ պապուկին եղնիկները կ'ապրին իսկապէս ձիւնոտ երկիրներու մէջ։ Այսինքն, երբ Լիբանան գան, պէտք է անպայման AC-ները վառենք։ Այո, ջենթլմեն, հարապատ է որ։ Գիտես ինչու, մեծ հայրիկ, որովհետեւ անոնց մարմինի այդ վրայի այդ մուշտակի պէս, այո, մորթը շատ փափուկ է, կարծես երեք հատ վերարկու հագած ես, այդպես։ Երեւակայէ երեք հատ հաստ վերարկու հագած ես։ Անոնք ամէն տեսակ բոյս կ'ուտեն։ Մսեղէն չեն ուտեր, միայն բոյս։ Ասենք ինչ որ բոյսի տեսակ, այո։ Եւ գիտես, մեծ հայրիկ, որ անոնց ոտքերուն տակ ալ այդ մուշտակէն կայ, որպէսզի տաքուկ մնայ, իրենց ոտքերը չպաղի։ Քուլպայի պէս։ Քուլպայի պէս։ Ուրեմն քուլպայի գաղափարը անկէ առաջ եկած է։ Կրնայ ըլլալ։ Հաւանաբար։ Այո։ Ուրեմն, նոյնիսկ իրենց քիթին վրայ այդ մուշտակէն կայ, ինչու՞, որպէսզի երբ շունչ առնեն, այդ օդը, այդ օքսիժենը տաքնայ եւ տաքուկ հասնի մարմնին։ Այո։ Նոյնիսկ քիթիկին մէջը մազ կայ, վրան մազ կայ, այսպէս այդ մուշտակէն կայ, որպէսզի տաքուկ մնան։ Ինչպէս որ երբեմն մենք վզնոցը կապենք, մեր քիթը գոցենք, որ ցուրտին չի սառի մեր քիթը։ Տես, ինչպէս իրենց Աստուած ստեղծած է, այո, որովհետեւ Աստուած գիտէ, որ իրենք այդ տեսակ երկիրներու մէջ կ'ապրին, որպէսզի տաքուկ մնան, իրենց պաշտպանած է։ Գիտես, մեծ հայրիկ, անոնց եղջիւրները, այսինքն այդ իրենց այդ տախտակի պէս այդ եղջիւրները կրնան քանի մետր հասնիլ։ 1.5 մետր երկար կրնայ ըլլալ։ Որքան երկար կրնայ ըլլալ։ Վստահ տեսած եմ մեր ընկերները այդ նկարներու մէջ տեսած եմ վստահ։ Եւ անոնք 20 տարի կրնան ապրիլ։ Բաւական կ'ապրին, 20 տարի։ Մեծ հայրիկ, ես լսած եմ այդ կենդանիները, որ ձիւնոտ երկիրներու մէջ կ'ապրին, միշտ աւելի երկար կ'ապրին։ Անշուշտ։ Չեմ գիտեր ինչու։ Լաւ, ինչու, երբ որ մաման միս բերէ շուկայէն եւ սառին տեղ դնէ ֆրիզեր, երկար կը դիմանայ, չէ՞։ Այո։ Մենք ալ։ Եւ մեծ հայրիկ, գիտես, որ իրենք իսկապէս կարմիր քիթիկ ունին։ Ոչ թէ միայն Կաղանդ պապուկին եղնիկներն են ըսելով կարմիր, որովհետեւ իրենց քիթիկին այդ արիւնը շատ արագ այսպես շրջան կ'ընէ, որպէսզի իրենք տաքուկ մնան, անոր համար քիթիկն ալ չէ որ բարակ է, յայտնի կ'ընէ կարմիրը։ Անոր համար անոնց քիթիկները կրնանք շատ անգամներ իսկապէս կարմիր տեսնել։ Ուրեմն ասիկա շինծու չէ, որ քիթիկները երբեմն դուք կը դնէք այսպես թատրոնի մէջ։ Հիմա վստահ աւելի աւելցուցած են իրենք, այդքան ալ կարմիր, կարմիր չէ, բայց կարմիր է։ Ուրեմն, ընկերներ, դարձեալ շատ կարեւոր կէտերը ըսեմ, եղնիկները միայն բոյս կ'ուտեն։ Այո։ Այսինքն, ստեպղին շատ կը սիրեն, մանաւանդ Ռուդոլֆը։ Ռուդոլֆիկը շատ կը սիրէ ստեպղին, Ռուդոլֆը։ Ռուդոլֆը իմ եղբօրս բարեկամն է շատ։ Այո, շատ կը սիրէ։ Գիտես, մեծ հայրիկ, ինչու, որովհետեւ Ռուդոլֆիկը, որովհետեւ կարմիր քիթ ունէր, իր ընկերները չունէին, շատ կը տխրէր։ Կը զգար, որ առանձին է։ Այո։ Կաղանդ պապուկը օր մը տեսաւ իրեն, ըսաւ, որ ինչու տխուր ես։ Ռուդոլֆն ալ ըսաւ, որ որովհետեւ բոլորը կը ծիծաղին, կ'ըսեն, որ իմ քիթիկս կարմիր է, իրենցմէ տարբեր է։ Կաղանդ պապուկն ալ ըսաւ, որովհետեւ դուն յատուկ ես, դուն իմ սահնակիս առաջին եղնիկը պիտի ըլլաս։ Այդ օրէն ալ իրենք շատ լաւ ընկերներ եղան եւ Ռուդոլֆը Կաղանդ պապուկին սահնակին առաջին եղնիկն է։ Եւ ամենամօտիկ ընկերն է։ Այո։ Գիտեմ, ճանչնամ իրեն, տեսած եմ։ Ուրեմն, իսկապէս տեսած ես։ Հապա եղբօրս քով, երբ որ այցելութեան կ'երթամ, կը տեսնեմ։ Ընկերներ, ես անհամբեր եմ, Կաղանդ պապուկը պիտի այցելէ, անհամբեր եմ։ Բայց այս անգամ եղնիկով պիտի գայ, եղբայրս։ Եղնիկով պիտի գայ, սահնակով։ Անհանգիստ, այո, սահնակով։ Ուրեմն, ընկերներ, եղնիկները, ինչպէս ըսինք, կ'ապրին ձիւնոտ շրջաններու մէջ, անոնց մուշտակները, այսինքն այդ մորթը շատ փափուկ է, կարծես երեք հատ վերարկու հագած են, անոնց քիթիկները շատ անգամներ իսկապէս կարմիր է, անոնք կ'ապրին 20 տարի մօտաւոր եւ անոնց այդ եղջիւրները կրնան մինչեւ 1.5 մետր երկար ըլլայ։ Շատ երկար ըլլայ։ Եւ անոնց ոտքին տակն ալ մուշտակ կայ, որպէսզի անոնց տաքուկ պահէ։ Զարմանալի է, չէ՞։ Սառի վրայ որ կոխեն այսպես, չմսին եւ պաղ չառնեն, փորիկնին չցաւի։ Մեծ հայրիկ, այսօր վերջին կիրակին ըլլալով, վերջին կիրակին մէկ նուէր կայ։ Այո։ Գալ կիրակի օրուընէ սկսեալ ամէն յայտագիր շատ նուէրներ պիտի ըլլան, դեկտեմբերին։ Կաղանդ պապան ներկայ պիտի ըլլայ ձեզի։ Դեկտեմբերին, Կաղանդ պապուկը եթէ ըլլայ։ Երանի ձեզի։ Կաղանդ պապուկի ներկայութեամբ միայն մէկ նուէր չըլլար։ Չըլլար, անկարելի է։ Ուրեմն այս կիրակի վերջին մէկ նուէրն է, գալ կիրակի լեցուն նուէրներ կան։ Միշտ մեզի հետ եղէք, բազմաթիւ նուէրներ կան։ Ընկերներ, ուրեմն։ Լաւ, աղջիկս, այո։ Նուէրները որ կ'ըսես, Կաղանդ պապուկ որ կ'ըսես, ասոր իմաստը, նպատակը ի՞նչ է, աղջիկս։ Գիտես, մեր ընկերները գիտեն։ Ընկերներ, գիտէ՞ք Կաղանդի իմաստը, ինչու Կաղանդ կը տօնենք։ Այո։ Եթէ յարմար է հիմա, ապա եթէ ունիս ծանուցումներ կամ յայտարարութիւնը, անի ըրէ։ Մեծ հայրիկ, այդ ալ ըսեմ, որ քիչ ետք եղնիկներու մասին հարցումներ պիտի հարցնեմ։ Ուրեմն չսկսած հարցումներ, մենք ասիկա չսկսած խօսինք, հետո հեռաձայները։ Ուրեմն այսօր պատմութիւն չկայ, պատմութեան տեղ այս մէկը բացատրենք, որ մեր ընկերները գիտնան, թէ այո, Կաղանդը կը տօնենք, Կաղանդը կարծեն, թէ միայն Կաղանդ պապան է եւ խաղալիքները կամ նուէրներն են։ քանի որ Կաղանդ պապան պիտի գայ, ինքը ասոր մասին մանրամասնօրէն կը խօսի մեզի, թէ ուրկէ եղած է Կաղանդ պապան։ Բայց պէտք է գիտնանք, թերեւս Կաղանդ պապուկը մեզի հարցուց։ Վստահ պիտի հարցնէ, վստահ պիտի հարցնէ, որովհետեւ քիչ մը շատ հարցումներ ուղղող Կաղանդ պապուկ մըն է, եղբայրս լաւ կը ճանչնամ։ Ուրեմն, մենք միշտ ընդհանրապէս Կաղանդը պատկերացուցած ենք այնպէս, որ Կաղանդ պապու մը կայ, Կաղանդ պապուկը կու գայ, Կաղանդի ծառ կայ, տօնածառը կը շտկենք, տակը մսուր մը կը դնենք եւ այլն։ Այդ մսուրը միշտ խորհրդաւոր եւ պզտիկ բան մը կ'ըլլայ։ Միշտ իրականութեան մէջ մսուրին խորհուրդը ամենակարեւորն է, որ Յիսուս մանուկ կը ծնի, Յիսուս մանուկը Աստուծոյ որդի, Աստուած է, որ աշխարհ կու գայ, չէ՞։ Ուրեմն մենք ընդհանրապէս ծնունդը կը մոռնանք եւ Կաղանդի վրայ շեշտը կը դնենք, Կաղանդի վրայ կը կեդրոնանանք, ճիշդ է, մեր երեխաները կը սիրեն այդ գոյնզգոյն խաղալիքները կամ գոյնզգոյն լոյսերը տօնածառի վրայ եւ այլն, եւ այլն, ատ ալ իր պատմութիւն ունի, հաճելի պատմութիւն ունի, բայց ընդհանրապէս կը մոռնանք բուն տօնին տէրը։ Բուն տօնին տէրը ո՞վ է։ Յիսուս մանուկը։ Յիսուս մանուկը։ Ուրեմն Յիսուս մանուկը ինչպէ՞ս եկաւ, ինչպէ՞ս աշխարհ կու գայ, ո՞վ գիտէ, պէտք է գիտնանք, չէ՞։ Անշուշտ։ Ինչպէ՞ս եղաւ այս մէկը, ո՞վ էր իր մայրը, Մարիամ։ Ուրեմն օր մը, ըստ Աւետարանի, կ'ըսէ վեցերորդ ամիսը, Գաբրիէլ հրեշտակը կը յայտնուի, որու, Մարիամի։ Եւ կ'ըսէ ողջոյն մը կու տայ, իրեն բարեւ կու տայ եւ լուր մը կու տայ, ողջոյն բարի լուր մըն էր։ Եւ կ'ըսէ, դուն պիտի յղանաս եւ զաւակ մը, որդի մը պիտի ունենաս, որուն անունը պիտի կոչես Յիսուս։ Կը զարմանայ, կը զարմանայ, թէ աս ինչպէս պիտի ըլլայ մէկը, կ'ըսէ, ես տակաւին նշանուած եմ, կ'ըսէ։ Բոլորն ալ չեն հաւատար։ Չեն հաւատար, եւ ինքն անգամ վախի մէջ է, որովհետեւ ես Մարիամ այդ ատեն, հին դարերու մէջ, այդ օրերուն, այս տեսակ արարքի մէջ բռնուող մը չկար, այո։ Քարկոծէին, քարկոծելով կը սպաննէին։ Ինքը այդ մէկը լսելով եւ նկատելով, որ ինքը պիտի յղանար եւ այլն, ատիկա իրեն համար վախ արթնցուց, առաջացուց։ Բայց հրեշտակը իրեն զօրացուց, ըսաւ. «Մի վախնար, Մարիամ, ան ինչ որ քեզմէ պիտի ծնի», ըսաւ, «Աստուծոյ որդին է, Աստուծոյ որդի, այսինքն դուն Աստուծոյ մայրը պիտի ըլլաս, Յիսուսի մայրը պիտի ըլլաս»։ Եւ հոն ինքը պահ մը մտածեց, ոչ թէ մտածեց այո կամ ոչ ըսելով, մտածեց, որ այս մէկը ինչպէս պիտի պատահի իրեն, բայց ցանկաց ուժ մը եկաւ։ Ինչու իրեն ընտրեցին, ընտրեց, օրինակ, այո։ Որովհետեւ ինքը նախ, ըստ աւանդութեան, որ մեզի որ պատմութիւն այնպէս կու գայ, թէ ինք եղած է նախ ուխտի զաւակ, որուն հայրը եւ մայրը ուխտած են զինքը, Աննա մայրն էր եւ Յովակիմը հայրն էր անուններով։ Ուրեմն, ինքը նաեւ այդ փոքր տարիքէն տաճարի մէջ կը նստէր եւ այդ տաճարի մէջ ինքը Սուրբ Գիրք կարդար։ Գիտես որ Սուրբ Գիրքը Յիսուսի առաջ հին կտակարանը կար, գոյութիւն ունէր, այո, կը կարդար, կը սորվէր եւ այլն, եւ միշտ աղօթքի տրամադրութեան մէջ էր Մարիամ։ Ուրիշ բանով չէր զբաղեր։ Արդէն անոր համար իրեն ընտրեցին, չէ՞։ Այո, եւ որ Աստուած տեսաւ, որ ինք արդար է, ինք մաքուր է, անբիծ էր, եւ զինք ընտրեց, եւ եկաւ Աստուած հրեշտակի միջոցաւ, եւ հրեշտակն է որ խօսեցաւ, Աստուծոյ պատգամաւորն էր, եւ ըսաւ իրեն այս ողջոյնը, եւ տուաւ աւետիսը, լուր մը, բարի լուր ըսել է աւետիս։ Այո։ Եւ այդ լուրն էր, որ դուն պիտի յղանաս եւ պիտի ծնանիս որդի մը, որուն անունը պիտի կոչես Յիսուս։ Հոս իր զարմանքը այդքան մեծ էր եւ անշուշտ վախը։ Բայց եւ այնպէս զօրացաւ, հոգիով զօրացաւ եւ ոտքի կանգնեցաւ, ըսաւ. «Թող ըսածիդ պէս թող ըլլայ»։ Այսինքն Աստուծոյ կամքը, ինչ որ է, այնպէս թող ըլլայ։ Ես պատրաստ եմ, ըսաւ, եւ իմ անձս կը փառաբանէ, կ'ըսէ, Տէրը։ Ինչ գեղեցիկ խօսքեր ունի։ Ասոր վրայ մեր Հայաստանեայց Առաքելական Եկեղեցին ունի գեղեցիկ շարականներ, Մեծ Աստուծմէն որ կ'երգցուի, Աստուածամօր այդ մեծարանքի աղօթքն է։ Մեծ հայրիկ, ես կը լսեմ, բայց յետոյ երբ որ Յիսուս պիտի ծնէր, այո, չկարողացան տեղ մը գտնել կամ իրենց չընդունեցին, այդ ինչպէս, ուրեմն, ինչ պատահեցաւ յետոյ։ Երբ որ մարդահամար մը պիտի տեղի ունենար, Կիւրենիոս, որ այն ատեն Սուրիոյ վրայ կուսակալ էր, այն ատեն հրամանագիր մը հանեց, որպէսզի մարդահամար մը ընէ եւ ամբողջ աշխարհի վրայ, եւ ինքն ալ, Յովսէփ ալ այդ քաղաքէն էր, որովհետեւ պէտք էր երթար անպայման, նշանածը հետը տարաւ։ Պէտք է հետը երթար։ Եւ արդէն, որովհետեւ ինչու տարաւ հետը, քանի որ արդէն յղացած էր, այո, Սուրբ Հոգիէն յղութիւն ունէր, այո, բայց Յովսէփ պիտի իրեն արձակէր, պիտի ձգէր, պիտի, այո, վռնտէր, պիտի ըսէր, ասիկա անկարելի է, չեմ կրնար ընդունիլ։ Հրեշտակը նաեւ Յովսէփին յայտնուեցաւ, ըսաւ. «Մի վախնար քեզի կին առնելէ»։ Առ, ըսաւ, որովհետեւ ատիկա իր մէջ կը պարունակէ, Աստուծոյ որդի կայ, ըսաւ, որ իրմէ պիտի ծնի։ Հետեւաբար այդ ալ համոզուեցաւ եւ, բայց այդ մարդահամարի համար ելան գացին Երուսաղէմ քաղաք եւ հոն պատահեցաւ, որ Մարիամի ծննդաբերութեան ժամանակն էր։ Ի՞նչ պիտի ընեն։ Հիմա ստիպուած պէտք է հոն մնան, արդէն իրենք ոտքով կ'երթան, էշով, քալելով կ'երթային, իշուկի վրայ նստած էր Մարիամը, բայց վերադարձը դժուար պիտի ըլլար այլեւս։ Ի՞նչ պէտք է ընեն, պէտք է անպայման օթեւան մը, այսինքն պանդոկ մը, հիմակուայ ըսելով, տեղ մը գտնեն, վարձքով նստին մէկ երկու օր։ Փնտռեցին, արդէն լեցուն է, չէ՞ որ ամէն օր մարդահամար գացած են, մարդահամար կար, տեղ չկար իրենց համար։ Ելան տուն տուն, դուռերը զարկին, որպէսզի իրենց ներս ընդունին, մէկն ալ չընդունեց։ Վերջը տեսաւ հեռուն մարդ մը կար, բարի մարդ մըն էր, անդի ախոռ մը ունէր այսպէս, որու մէջը ոչխարներ կ'արածէ եւ այն չէ, հոն կը պահէր, կ'ըսէ, «Գացէք հոն, եթէ կ'ուզէք, հոն մնացէք»։ Եւ կ'երթան իրապէս։ Եւ այդ ախոռի մէջ աղքատիկ, օդը պաղ, ցուրտ, բայց ի՞նչ կը պատահի, կու գան անասունները, իշուկ կար, կովուկը կար, ոչխարներ կային, կը մօտենան իրենց, իրենց շունչով կը տաքցնէին ներսը, եւ յանկարծ Յիսուս մանուկ կը ծնի։ Յիսուս մանուկ երբ որ կը ծնի, ո՞ւր պիտի դնեն, մենք հիմա ի՞նչ կ'ըսենք, մենք poussette, չէ՞ մը։ Այո։ Ասանկ կամ ի՞նչ կ'ըսենք, ուրիշ բան մը ասանկ, այո, կ'օրօրենք եւ այլն։ Ուրեմն Յիսուս մանուկը ո՞ւր պիտի դնէ այդ վայրկեան, նոր ծնաւ, խանձարուրով կը փաթթէ այդ լաթով եւ մսուրի մէջ կը դնէ։ Մսուրը ի՞նչ է, հոս կարեւոր պէտք է գիտնան մեր ընկերները։ Երբ մսուր կ'ըսենք, կը հասկնանք այդ թուղթով շինուած քարայրը։ Չէ, անունը վրան է, քարայր է։ Բայց մսուրը, գիտես ի՞նչ է, աղջիկս, այդ անասունները, որ կու գան ճաշ կ'ուտեն, տախտակէ շինուած աման մըն է, մեծ, երկար, որ կու գան իշուկները այնտեղէն, կովուկները գլուխնին կը ծռեն, այնտեղէն յարդ կ'ուտեն, սամանը կ'ուտեն, չէ՞։ Այո։ Ուրեմն այդի անկողին կը գործածէ Մարիամը։ Կը փաթթէ մանուկը, անոնցմէ, անոնց մէջ յարդ կայ, ինչու համար հիմա տուն տունը շինեցի, չէ՞, մսուրը, այո, քարայրը։ Մէջ ինչու համար յարդ կը թափես ասանկ։ Այո։ Ուրեմն այդ է, որ անասուններուն կերակուրն է, Յիսուս մանուկը անասուններու կերակուրին մէջ դրին, այսպէս, որ հոն աւելի տաքուկ մնայ եւ կակուղ ըլլայ անկողինը։ Իսկապէս, մեծ հայրիկ, մենք, փոքրիկները երբ մսուրը զարդարեն, թերեւս չեն հասկնար, որ ինչու այդպես է։ Այո։ Կամ ինչու այդպես ուրիշ մարդիկ ալ դրած ենք, մոգերը։ Այո, թերեւս չեն գիտնար ով են։ Այո, մոգերը բաւական վերջ պիտի գան։ Այո։ Ուրեմն առաջին անգամ, երբ որ Յիսուս մանուկը կը ծնի, առաջին լուրը աւետիսը կու տայ հրեշտակը, որու կու տայ, աղջիկս, առաջին լուրը, հրեշտակը կ'երթայ, կ'ըսէ, որ ձեզի աշխարհի թագաւորը եկաւ, հովիւներուն։ Հովիւները, որ կէս ասոնք, ինչո՞ւ համար հովիւները խոնարհ են, ոչխարներ կ'արածէին, ուրեմն անոնց յայտնուեցաւ, ըսաւ. «Գացէք այդ աստղը, որ կը տեսնէք, հետեւեցէք եւ պիտի գտնէք այնտեղը քարայրին մէջ, որ ծնած է մանուկ մը, որ ձեր թագաւորն է»։ Իրենք գացին։ Բաւական վերջ, այսինքն մօտ քանի մը շաբաթ ետք, մոգերը, իրենք գիտէին մոգերը ով են, անոնք որ աստղագէտներ են, որ ասոնք աստղերով կրնային գիտնալ, այո, կրնային գիտնալ ապագան ինչպէս պիտի ըլլայ, ինչպէս որ այսօր երբեմն կ'ելլեն աստղագէտներ կը խօսին, բայց սուտ բաներ կը խօսին։ Եւ իրենք փայլուն աստղին հետեւելով հասան։ Այո, ուրեմն անոնք քալեցին, ճամբան գացին, այնտեղէն ո՞վ տեսաւ զիրենք, լսեց, Հերովդէս։ Ըսաւ. «Ո՞ւր կ'երթաք»։ Ըսաւ. «Չլսեցի՞ր, թագաւոր ծնած է, պիտի երթանք»։ Ան ալ վախնալով, որ ինքը իր թագաւորութիւնը կրնայ տապալիլ, խլել, այո։ Ինքը որ աշխարհիկ մտածեց, ելաւ ինչ ըսաւ, լաւ ըսաւ, գացէք, գտէք, տեղը տեսնելէն վերջ, ստուգելէ ետք, վերադարձին եկէք դարձեալ ինծի տեղը ըսէք, որ ես ալ երթամ երկրպագութիւն ընեմ։ Բայց միտքը չար էր։ Խաբեց։ Ճամբան հրեշտակը յայտնուեցաւ, իրենց ինչ ըսաւ, ճամբանիդ փոխեցէք, ուրիշ ճամբով վերադարձէք ըսաւ։ Տեսա՞ր, Աստուած ինչպէս կը խօսի։ Եւ այսպիսով այդ մոգերը գացին իրենց նուէրներով։ Որու նուէր տարին։ Ուրեմն, հին ժամանակ, ամէն անգամ, երբ որ թագաւորի մօտ պիտի երթայ այցելութիւն մը տայ մէկը, եթէ դուն եթէ պիտի երթաս, կամ թագաւոր մը թագաւորի քով պիտի երթայ, անպայման իրերը կը տանին խունկ, զմուռս, եւ ոսկի, եւ ոսկի։ Ուրեմն ոսկիներով կ'երթան, ոսկին կը յանձնեն որպէս իրեն երախտագիտութիւն։ Երկրորդ, զմուռս ինչ համար է, թագաւորները ժամանակին կը զմռսէին, այսինքն մոմիա։ Այդպես մոմը, որպէսզի հիւթը մնայ, հավերժականութիւն ըսենք։ Այո, հիւթն է, որ կը մնայ, մարմինին որպէսզի անպտուկ մնայ եւ կը մնայ իբր իր թագաւորութիւնն է։ Երկրորդ, խունկը։ Խունկը, ուրեմն, այդ ատեն չէ որ իրենք չաստուածներ կային, անոնք, որոնք մեր գիտածած չէ։ Իրենք աստուածներու կը վառէին խունկ, աստուածներու, այսինքն արեւը կը պաշտէին, ծառը կը պաշտէին, չաստուածներու։ Չաստուածներ։ Ուրեմն անոնց խունկ կը վառէին։ Ուրեմն սովորութիւնը եւ աւանդութիւնը ատ էր, որ այդպես էր, ուրեմն թագաւորներուն դիմաց ալ խունկ կը վառէին։ Չէ՞ որ ծնողը ո՞վ է հիմա ծնող։ Թագաւոր։ Թագաւոր ծնաւ, ուրեմն ի՞նչ պէտք է տանին թագաւորի ծնողը։ Խունկ պէտք է տանին։ Ի՞նչ պէտք է տանին, ոսկի պէտք է տանին, ի՞նչ պէտք է տանին, զմուս պէտք է տանին։ Ուրեմն աս է իմաստը այս երեք մոգերուն, որոնք գիտէին, աստղին հետեւելով գտան եւ այդ նուէրները յանձնեցին հոն։ Աս ալ ապագայի համար նշանակութիւն ունէր։ Ամէն դէպս։ Ուրեմն մենք պէտք է գիտնանք, մեր ընկերները լաւ պէտք է ճանչնան, որ նախ քարայրը ինչ է, մսուրը ինչ է, այսօրուայ տօնական այս առիթները ինչ են, ամենակարեւորը չի մոռնաք, ընկերներ, խոնարհ արքայ կ'ըսենք։ Խոնարհ արքայ։ Ինչո՞ւ խոնարհ արքայ։ Ըսել, այսինքն Կաղանդին այդ մեծ նուէրները, այդ մեծ սեղանները կարեւոր չէ ըլլան, կարեւորը մենք ընտանիքով հաւաքուինք, կարեւորը լաւ ժամանակ անցնենք միասին եւ կարեւորը միասին գիտնանք ինչ է տօնը։ Ինչ է տօնը, որու համար է։ Ոչ թէ միայն անուշիկ հագուստներ կը հագնինք, ըսենք, ինքը շատ լաւ բան է, աղջիկս, պէտք է լաւ հագնինք, պէտք է գեղեցիկ հագնինք, բայց որու համար։ Հիմա ասիկա ինչի կը նմանի, որ տարեդարձը երթաս տուն, որ ակին կ'ընես տարեդարձներ, եւ որ տարեդարձի տէրը, եւ որ տարեդարձի տէրը, աղջիկս, շատ լաւ որ օրինակ պիտի տամ քեզի, տարեդարձի տէրը, եւ որ քեզի ըսած է, որ Լուսիկ, կ'ուզեմ այսպէս ճոխացնես, եկաւ, եւ այո, եւ դուն այդտեղ գեղեցիկ զգեստներով կը զարդարես, ամէն ինչ կ'ընես եւ կը ճոխացնես այդ օրուան տարեդարձը, օքէյ։ Պատկերացուր, որ քեզի հեռացան մը եկած է, Լուսիկ աղջիկս, մենք ասանկ ասանկ բան ունինք, տարեդարձ մը ունինք, բայց կ'երթաս, տարեդարձի տէրը հոն չէ։ Հոն չէ։ Բայց իրենք ամէն հոն են, ընկերներ, բարեկամներ, եկեր են, կերուխում սկսան, կ'ուտեն, կը խմեն, կը զվարճանան, դուն ալ փորձես զվարճացնել, բայց վերջավորութեան կարկանդակ պիտի հատես, չէ՞։ Ո՞ւր է այդ անձը, որ պէտք է ներկայ գտնուի։ Մենք հիմա նոյնպէս կ'ընենք, որ ինչպէս մենք Յիսուսը կը մոռնանք մէկ կողմ, բուն տարեդարձի տէրը կը մոռնանք, եւ կ'երթանք կը պարենք, կ'երգենք։ Հիմա խթման գիշերն ալ շատ բան կը պատահի, բայց Յիսուսը չեն ճանչնար, այսինքն, կներես։ Ամէն դէպս մենք հիմա մեծերու յայտագիր չէ որ կը կատարենք, այլ փոքրիկներու, մեր ընկերները պէտք է գիտնան, որ բուն Կաղանդին ծննդեան տէրը Յիսուս մանուկն է, որ մեր թագաւորն է, մեր Աստուածն է, Աստուծոյ որդի է։ Ասիկա պէտք է լաւ գիտնանք։ Ատոր համար մենք պէտք է նաեւ հետամուտ ըլլանք այս նիւթին, քանի որ միշտ ամէն տարի պէտք է յիշեն մեր ընկերները, որ Յիսուս ուր ծնաւ, Բեթղեհէմ քարայրի մէջ, քաղաքի մէջ, քարայրի մէջ ծնաւ, քարայրը, որ հոն ոչխարներ կը պահէին, այսինքն ախոռի տեղ էր, եւ Յիսուս մանուկը դրուեցաւ մսուրի մը մէջ, մսուրին իմաստը, մսուրը ինչ ըսել է, ատ պէտք է գիտնանք նաեւ մեր ընկերները, իսկ ատկից անդին արդէն կը բաւարարուինք, երբ որ Կաղանդի գիշեր կամ խթման գիշեր, երբ որ ընտանիքով նստած ենք, պահ մը յիշենք Յիսուս մանուկը։ Գիտես, աղջիկս, մենք ինչու համար Կաղանդի գիշերը ժամը 12-ին Հայր մերը, Տէրունական աղօթք կ'աղօթենք։ Պարզապէս յիշելու համար, որ Աստուած մեզի տուաւ այնպիսի շնորհքներ եւ բարիքներ, որ վայելեցինք մէկ տարի։ Կ'աւետեն, կ'աւետեն, ծննդեան գիշերը։ Այդ է, հրեշտակներու աւետում է։ Ասոր կրկնութիւնն է, բայց մենք որքանով կ'ընդունինք այդ մէկը, որքանով կ'ընկալենք ատիկա, ատիկա կարեւոր է։ Մեր պզտիկներուն պէտք է դրդենք, ասիկա խօսքս մեծերուն, ինծի պէս մեծերուն է, որ մեր պզտիկներուն պէտք է սորվեցնենք, որ նայեցէք, արթուն մնանք եւ յանկարծ պիտի լսէք ձայն մը, որ աւետիս կու տան մեզի, թէ Յիսուս մանուկ ծնաւ, մեր աշխարհի թագաւորը, խաղաղութեան թագաւորը։ Մեծ հայրիկ, ես փոխեցի իմ հարցումս, եղնիկներու մասին պիտի չըլլայ։ Այս պատմութեան շուրջ պէտք է ըլլայ, չէ՞։ Ըսենք, Եթէ կ'ուզես, չեմ քեր, եթէ քանի մը ուղղեցիր դուն այդ հարցումը։ Ուրեմն, մեծ հայրիկ, պզտիկները թող հեռաձայնեն եւ մենք որ մէկ որ հարցում, հարցումը որ պիտի հարցնենք, կհարցնենք։ Շատ լաւ, շատ լաւ, բայց արդէն իրենք գիտեն։ Անշուշտ, այո։ Ուրեմն, ընկերներ, եթէ կ'ուզէք շահիլ տոմս մը Dreamland Playground-էն, որպէսզի երթաք եւ շատ հաճելի ժամանակ անցնէք, այնտեղ կայ zip line, կայ trampoline park, կայ տոմ մը, որ մէջը գնդակներ կան, եւ սահնակներ, օրորոցներ, շատ խաղեր կան։ Կրնաք հեռաձայնել մեր թիւին 01 245 250 կամ 71 74 86 51։ Կ'յիշեցնեմ, նուէրը պիտի ըլլայ Dreamland Playground-էն տոմս մը, որպէսզի երթաք եւ շատ հաճելի ժամանակ անցնէք խաղավայրէն ներս։ Ընկերներ, սպասենք ձեր հեռաձայնները։ Մեր թիւը 01 245 250 կամ 71 74 86 51։ Լսենք երգ մը եւ ապա արդէն կը սկսենք հեռաձայնները։ Հեռաձայնները։ Շատ լաւ, լսենք։ Well, you know Dasher and Dancer and Prancer and Vixen. Comet and Cupid and Donner and Blitzen. But do you recall the most famous reindeer of all? Is it Herman? No. Is it Sherman? No. Is it Eddie? Is it Freddie? Oh, no, no, no. Is it Hart? Is it Schaffner? Is it Marx, perhaps? Oh, you'll never, never guess it. Don't snap your cap. Talking about Rudolph the Red-Nosed Reindeer. Ալօ։ Ալօ։ Գիտցա՞ւ ով է հետս խօսողը, Գալին։ Այո։ Ինչպէ՞ս ես, Գալի։ Լաւ եմ, դուք։ Լաւ ենք, ծառը դրի՞ր, տօնածառը տունը զարդարեցի՞ր։ Այո։ Մսուր ալ դրի՞ք։ Այո։ Իսկապէս, մսուրի մէջ ո՞վ կայ, որո՞ւ դրիք, ի՞նչ խաղալիքներ կան։ Յիսուս մանուկին դրինք, Մարիամ Աստուածածինին եւ Յովսէփին։ Ահա։ Եւ երեք մոգերը։ Ահա։ Շատ լաւ։ Գեղեցիկ է, Եւ ոչխարներ ալ կա՞ն։ Այո։ Եւ կովուկներ։ Այո։ Ուրիշ, հրեշտակ։ Այո։ Ամէն ինչ կատարեալ է ուրեմն։ Եւ գնդակները ձեր ծառին ի՞նչ գոյն են։ Կարմիրով ճերմակ։ Վաու, կարմիրով ճերմակ։ Ո՞վ որոշեց կարմիրով ճերմակ։ Ո՞վ զատեց։ Ես եւ մամաս զարդարեցինք։ Վաու։ Շատ լաւ։ Գալի, ես քեզի հարցում մը ունիմ։ Երեք մոգերը, որ Յիսուս մանուկին քով հասան, ինչի՞ն նայելով հետեւեցան, ինչի՞ն հետեւեցան, օդի մէջ բան մը կար, հետեւ նայեցան եւ հետեւեցան, որ հասնին։ Ի՞նչն էր։ Որ տեղը գտնեն։ Օդի մէջ աստղին հետեւեցան։ Ապրիս, աստղին հետեւեցան։ Մեծ պոչաւոր աստղ էր, չէ՞ մը։ Ապրիս։ Այո։ Գալի, ո՞վ սորվեցուց քեզի։ Իմ Դպրոցը։ Իմ ուսուցչուհի օրիորդ Ռիթան։ Օրիորդ Ռիթան, շատ ապրի օրիորդ Ռիթան ուրեմն։ Գալի, յուսով եմ այսօր դուն յաղթողը կ'ըլլաս, կ'երթաս playground կը խաղաս։ Ես ալ յուսով եմ ասեմ։ Եվրիկ։ Ցտեսութիւն, Գալի։ Քեզի մեծ պաչիկ կ'ուղարկեմ։ Մուա։ Ես ալ յուսով եմ արդէն։ Գալի։ Շատ լաւ է։ Տեսնենք, նայենք ուրիշ հեռաձայն եթէ կայ, եւ անմիջապէս պատասխանը։ Հեռաձայն կար, բայց ես փակեցի։ Այո։ Որովհետեւ ուրիշ հեռաձայն կար։ Ձայնահաղորդավարին քով եթէ կայ հեռաձայն, չկայ տակաւին։ Իմ քովս հեռաձայն կայ։ Մենք կը սպասենք հեռաձայնները, տեսնենք, նայենք ով է։ Բայց ընդհատած էր։ Ահա։ Ընդհատված էր։ Ալո։ Ալո։ Հայ։ Ո՞վ է մեզ հետ խօսողը։ Քայա, Քեյթը։ Ինչպէ՞ս էք, Քայա եւ Քեյթ։ Լաւ։ Քայա եւ Քեյթ, ես պիտի ձգեմ, որ այս անգամ մեծ հայրիկը հարցումը հարցնէ։ Հրամէ, մեծ հայրիկ։ Քայա եւ Քեյթ, հարցումս հետեւեալն է։ Յիսուս մանուկը ո՞ր քաղաքի մէջ ծնաւ։ Ո՞ւր ծնաւ։ Ի՞նչ է անունը այդ քաղաքին։ Բեթլեհեմ։ Ապրիս, ասի ինչ պատրաստ։ Ուրտե՞ն սորված ես դուն։ Լսեցի՞ր մեզի։ Մամա մեզի սորվեցուց։ Տեսա՞ք ինչ կարեւոր է, մեր ծնողները ինչպէս կը սորվեցնեն, եւ այսօր ահաւասիկ պատասխան անմիջապէս կը ստանանք։ Լաւ, ո՞վ է հետս խօսողը, Քայան կամ Քեյթը։ Երկուքն։ Դուն եղնիկի մասին հարցում հարցուր ուրեմն։ Քայա եւ Քեյթ, եղնիկին քիթը ի՞նչ գոյն կ'ըլլայ։ Կարմիր։ Կարմիր, ինչո՞ւ։ Շատ պաղ կ'ըլլան եւ քիթիկնին կարմիր կ'ըլլայ։ Ինչ լաւ մտիկ ըրած են։ Ապրիս։ Շատ ապրիք, Քայա եւ Քեյթ։ Քայա եւ Քեյթ, գալ կիրակի Կաղանդ պապուկը պիտի գայ Վանայ Ձայն, պիտի դիտէք։ Այո, եյ։ Ցտեսութիւն։ Պաչիկ կը ղրկեմ ձեզի, մեծ պաչիկ։ Մուա։ Ես ալ քեզի։ Լաւ, Կաղանդի երգ սորվեցա՞ք, երգեցէք, տեսնենք։ Կաղանդի երգ։ We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Ապրիք։ Շատ ապրիք։ Ցտեսութիւն։ Ցտեսութիւն։ Լեցուն պաչիկներ։ Մենք լեցուն, լեցուն, լեցուն պաչիկներ, շատ աւելի լեցուն։ Ցտեսութիւն։ Bye, bye։ Այս Քայան եւ Քեյթը ինչ լաւ, ամէն կիրակի մեզի հետ կը մասնակցին եւ հետաքրքրական է իրենց Ուրեմն, ընկերներ, յիշեցնեմ հարցումը։ Այսօրուան հարցումը հարցում չէ։ Այսօրուան հարցումը, որ մեր նիւթին շուրջ դարձած խօսքերէն, այն ինչ որ լսեցիք, Քեյթին անունը գրեցի։ Այն ինչ որ լսեցիք այսօր, Լուսիկը պատմեց եղնիկի մասին եւ անշուշտ Յիսուս մանուկի մասին լսեցիք, ինչ որ լսեցիք, ինչ որ գիտէք, եւ այդտեղէն հարցումներ պիտի գայ ձեզի։ Այսինքն թեսթ պիտի հիմա։ Ուրեմն, ընկերներ, մեր հեռաձայնի թիւերն են 01 245 250 կամ 71 74 86 51։ Իսկ այսօրուան նուէրն է տոմս մը Trioland Playground-էն, որպէսզի երթաք եւ շատ հաճելի ժամանակ անցնէք։ Այնտեղ կան օրորոցներ, trampoline park, դոմ, մէջը գնդակներ, zipline, Ուրիշ շատ խաղալիքներ, սահնակներ, շատ խաղեր կան։ Խաղալիքներ։ Մեր ընկերները երբ որ երթան, գան մեզի կը պատմեն ատոր։ Այո։ Ուրեմն, ընկերներ, մեր թիւն է 71748651 կամ 01 245 250։ Լսենք երգ մը եւ միացէք մեզի։ Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Jingle bells, jingle bells. Ալօ, հեռաձայն ունինք, ո՞վ է։ Դուն պիտի լսես։ Ալօ։ Ալօ։ Ալօ, ալօ։ Ինչո՞ւ ձայն չկայ։ Բարեւ։ Լաւ, պիտի խնդրեմ 71748651 թիւին հեռաձայնէք, որովհետեւ ըստ երեւոյթին հարց մը կայ։ Այո։ Մեծ հայրիկ, չեմ գիտեր ինչու այս հարցը պատահած է։ Փորձեմ այստեղ։ Անձրեւէն է, աղջիկս, անձրեւէն է։ Ալօ։ Ալօ, ալօ։ Ընդհատուած է։ Ընդհատուած է արդէն։ Ընկերներ, յիշեցնենք, ուրեմն մէկ թիւ, 71748651։ Կը կրկնենք, 71748651, եւ նուէրն է Trioland Playground-էն տոմս մը, որ երթաք եւ playground-ի մէջ խաղաք։ Եւ մեծ հայրիկ, գիտես, եթէ ուրբաթ օրով երթան, lunch ալ կայ, այսինքն կէսօրուան ճաշ ալ կայ։ Օ, ուրեմն ես պէտք է երթամ այն օրը։ Ալօ, ալօ։ Ալօ։ Ո՞վ է մեզի հետ խօսողը։ Ռիտան։ Ռիտա, Ռիտա, մականունդ ի՞նչ է։ Գեւորգ։ Ռիտա Գեւորգ։ Ռիտա, ծառը դրի՞ք արդէն տունը։ Այո։ Պատրաստեցի՞ք, ի՞նչ գոյն են գնդակները։ Կարմիր եւ կանաչ։ Կարմիր եւ կանաչ։ Որո՞ւ համար շտկեցիք ծառը, որո՞ւ համար զարդարեցիք ծառը։ Ո՞վ պիտի ծնի։ Չեմ լսեր։ Ո՞վ պիտի ծնի, Ռիտա, Կաղանդին։ Յիսուս մանուկ, ապրիս։ Յիսուս մանուկը։ Ահա, եւ մսուր դրի՞ք ձեր ծառին տակ։ Այո։ Ահա, ի՞նչ է մէջը, ի՞նչ խաղալիքներ կան։ Որո՞ւ խաղալիքները։ Յիսուս մանուկ։ Յիսուս մանուկ, ուրիշ։ Մաման, պապան ո՞վ են Յիսուս մանուկին։ Մարիամ։ Յովսէփը։ Այո։ Հրեշտակ մըն ալ կա՞յ։ Այո։ Իսկ կենդանիներ ի՞նչ կայ ձեր մսուրին մէջ։ Պիտի խնդրեմ ինծի ուղղակի հեռաձայնէն լսես եւ ոչ թէ ձայնասփիւռէն։ Okay։ Ոչխար։ Ահա, ոչխար, գովուկ ալ կայ, չէ՞։ Ի՞նչ կ'ընեն այդ ոչխարները, գովուկները ինչու համար հոն են, ի՞նչ կ'ընեն։ Ի՞նչ ըրին ոչխարները եւ գովուկները։ Տաքուկ պահեցին, չէ՞։ Երբ Յիսուս մանուկը ծնաւ, քանի որ օդը պաղ էր, ցուրտ էր, հիմակուայ պէս այսպէս, բայց ձիւն ալ կար անտեղը, եւ անոնք շունչով տաքցուցին իրենց շունչով անասունները։ Ռիտա, Կաղանդի երգ մը սորվեցա՞ր, կրնա՞ս երգել, կամ Լուսիկին երգերէն։ Լաւ, լսենք։ Լսենք մէկ հատ։ Last Christmas you gave me my heart, but the very next day you gave it away. This year you saved me from tears, I gave it to someone special. Օ լա լա, աս անգլերէնով երգեց։ Շատ ապրիս, շատ ապրիս, Ռիտա։ Ցտեսութիւն, յուսամ կը յաղթես այսօր։ Ցտեսութիւն։ Ցտեսութիւն։ Ուրեմն, ընկերներ, յիշեցնեմ մեր հեռաձայնի թիւը, միայն այդ թիւին հեռաձայնեցէք, որովհետեւ ըստ երեւոյթին 01 թիւը խնդիր ունի։ Յիշեցնեմ մեր թիւը, մեծ հայրիկ, սորվեցա՞ր գոց։ Միայն 71, այո։ Միայն 71-ը, ես կը շարունակեմ, 71 74 86 51։ Ահա, ուրիշ հեռաձայն ալ ունինք։ Տեսէք թէ ով է։ Մէկ վայրկեան, արդեօք ընդհատուած է։ Ալօ։ Ալօ։ Լուսիկ եւ մեծ։ Ալօ։ Վստահ ճամբային կը խօսին, օթոյին մէջ։ Ուրիշ հեռաձայն ալ կայ։ Երկու հատ հեռաձայն կայ ուրիշ։ Ո՞ր մէկը պիտի առնենք։ Լաւ, նորը առնենք։ Ալօ։ Ալօ, բարեւ։ Բարեւ, Յարութն է, գիտցայ ձայնդ։ Ինչպէ՞ս ես, Լուսիկ։ Ես լաւ եմ, դուն ինչպէ՞ս ես, Յարութ, գացի՞ր playground։ No, դեռ։ Տակաւին չգացիր, անցեալ կիրակի Յարութը շահեցաւ։ Ուրեմն երեք հատ պիտի շահի, որ չորս հոգիով երթան։ Ինչո՞ւ չգացիր։ Փորձ ունէիր, հա՞։ Մէկ հատ ալ պիտի շահեմ, որ այս անգամ քոյրիկիս տամ։ Գիտցար, ես գիտցայ։ Ինչ լաւ մտածած ես։ Բրավո։ Հուսամ այսօր ալ կը շահիս, որ Ռիտային հետդ տանիս քրոջդ։ Ապրիս։ Այ։ Շատ լաւ։ Հարութ, հարցումս այն է, որ եղնիկները պաղի մէջ կ'ապրին կամ տաք։ Հա՞։ Եղնիկները ձիւնի մէջ կ'ապրին կամ տաք երկիրներու մէջ։ Ձիւնի մէջ։ Ձիւնի մէջ, եւ եղնիկին քիթը ի՞նչ գոյն կ'ըլլայ։ Կանա՞նչ։ Կարմիր։ Կարմիր, բայց ես լսեցի, որ քիչ մը մաման քեզի օգնեց։ Վնաս չունի, կը սորվիս։ Հարութ, դուք ծառը շտկեցիք տունը։ Այո։ Ի՞նչ գոյն են գնդակները։ Ոսկեգոյն։ Ոսկեգոյն, ինչո՞ւ ոսկեգոյն, ի՞նչ է նպատակը։ Ինչո՞ւ, որպեսզի նստասենեակին հետ վայելէ, չէ՞։ Չէ, թերեւս տարբեր մաս։ Ոսկեներուն հետ կ'երթայ։ Գիտցայ արդէն պատասխանը։ Ա, օքէյ։ Ես ալ կարծեցի, որ Յիսուս մանուկին ոսկի պէս նուիրես։ Հարութ, մեզի համար երգ մը կ'ուզես երգել, Կաղանդի երգ մը։ Կաղանդ պապան։ Կաղանդ պապա, այդ երգ երգենք։ Գալ շաբաթ օր կ'ըլլայ Կաղանդ պապան ձեզի հետ։ Երգենք։ Կաղանդ պապան ուշ է, ուշ է մնացեր, Կաղանդ պապան նուէրներուն։ Տոպրակը ձիւնի մէջ ինկեր։ Կաղանդը, Կաղանդը, Կաղանդ պապա եկուր, աղուոր նուէրներով մեզի ուրախացուր։ Կաղանդը, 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 Կաղանդը։ Աղաչես, ուրեմն գալ շաբաթ կու գայ Կաղանդ պապան։ Հարութ, կը տեսնուինք, յուսով եմ այսօր ալ կը շահիս, որ Ռիտան, քոյրիկդ ալ, Ռիտա։ Բարև Լուսի, ինչպե՞ս ես։ Ես լաւ եմ, Ռիտա, դուն ինչպե՞ս ես։ Լաւ։ Ռիտա, Կաղանդի նուէրդ գրեցի՞ր, նամակդ։ Տակաւին գալ շաբաթ պիտի գրեմ։ Ի՞նչ պիտի ուզես Կաղանդ պապուկէն նուէր։ Ի՞նչ նուէր պիտի ուզես։ Դրամ, ըսաւ եղբայրը։ Երևան ծրագիր մը ունի։ Տակաւին չէ որոշած։ Մի քիչ գրեր եմ, որ Ալֆան Ռոլեր է ինքը, բժիշկի բան, ապրանքներ։ Ա, բժշկական ապրանքներ, բժշկուհի կ'ուզես։ Եւ քու պուպրիկդ։ Ա, եւ ում պուպրիկս։ Մեծ հայրիկ, գիտես, իմ պուպրիկս, չորեքշաբթի արդէն կը տեսնէք իրական պուպրիկս։ Քիչ ետք կը խօսիմ այդ նիւթին շուրջ։ Ռիտա, այս ինչ աղուոր Կաղանդի նուէր է, Լուսիկին պուպրիկը։ Շնորհակալ եմ, որ ընտրեցիր այդպիսի նուէր։ Այո։ Ամենաղուորը դուն ես։ Դուն ամենաղուորն ես։ Ապրիս։ Մեծ պաչիկ ձեզի, մեծ պաչիկ։ Ապրիս։ Մուա, հասա՞ւ պաչիկս։ Շատ զօրաւոր պաչիկ էր։ Ապրիս։ Ցտեսութիւն։ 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 Մեծ հայրիկ, ես մոռցայ քեզի ըսելու, որ Լուսիկը պուպրիկ մը շինեցինք, եւ այդ պուպրիկը կը խօսի, Լուսիկին երգերը կ'երգէ, եւ շատ, շատ, չեմ կրնար աւելի ըսել, բայց շատ գեղեցիկ, նոյնիսկ հագուստները կը փոխէ, այդքան ալ ըսեմ։ Այդքան ալ ըսեմ։ Չորեքշաբթի կը տեսնէք մեր էջերուն, Լուսիկի էջերուն։ Հեռաձայն ունինք, ալօ։ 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 Գիտցի ով է։ Լեոնն է։ Այո։ Ճի՞շդ է։ Ահա, ապրիս Լեոն։ Միշտ մեզի այսպես կ'ընես, գիտցանք այլեւս, որ դուն ես։ Լեոն, ծառը շտկեցի՞ք։ Այո։ Եւ գնդակները ի՞նչ գոյն են։ Կարմիր եւ արծաթագոյն։ Օ, կարմիրով արծաթագոյն։ Ահա, շատ լաւ։ Եւ ես իմ հարցումս այդ է։ Դուն այս տարի բարի՞ էիր կամ չարուկ, մամային չարչարեցի՞ր։ Կաղանդ պապան գիտէ արդէն։ Ոչ։ Քոյրիկիդ հետ կռուեցա՞ր։ Ոչ։ Ոչ։ Քիչիկ, քիչիկ։ Քիչիկ, քիչիկ։ Չէ՞։ Բայց բարի է ինքը։ Լեոնը բարի է։ Դասերդ ինչպե՞ս են։ Դասերդ ինչպե՞ս են։ Քննութիւն ես սկսայ։ Ապրիս, արդէն քննութիւն ունիս չորեքշաբթի։ Լաւ, ես հարցում ունիմ քեզի, Լեոն, եղնիկները տա՞ք երկիրներու մէջ կ'ապրին կամ պա՞ղ։ Իրենց եղջիւրը կայ մեծ։ Պաղ։ Եւ քանի՞ մետր է իրենց եղջիւրը, այդ իրենց այդ տախտակի պէս, որ իրենց գլխուն վրայ, կոտոշը որ կ'ըսենք։ Որ կ'ըսուի եղջիւր։ 1.5 մետր։ Քանի՞ մետր է։ 1.5 մետր։ Ա, ինչպէս գիտցաւ։ Ապրիս, ապրիս, ապրիս։ Ինչ լաւ գիտցաւ։ Ուրտե՞ղ գիտցար դուն ատիկա, լսե՞ր ես պատմութիւնը։ Թէ ոչ Լուսիկին ձայնը լսեցի։ Լուսիկը պատմեց։ Ոյ, Լուսիկ աղջիկ, այ, պատմեց, այ, ճիշդ է։ Լեոն, մեզի Կաղանդի երգ մը երգես։ Չեմ գիտեր։ Ո՞ւր ես, ո՞ւր ես, Կաղանդ պապուկը։ Ո՞ւր ես, ո՞ւր ես, Կաղանդ։ Երգենք երեքս միասին։ Երեք, չորս։ Ո՞ւր ես, ո՞ւր ես, Կաղանդ պապուկ, ֆա լա լա լա։ Ապրիս։ Ծառի շուրջը հաւաքուեր ենք, ֆա լա լա լա։ Շատ ապրիս, Լեոն։ Բրավո, ապրիս։ Շատ ապրիս։ Լաւ, սորվի, որպեսզի Կաղանդ պապան գայ քու դիմաց երգես։ Յուսով եմ կը յաղթես եւ playground կ'երթաս։ Okay, ցտեսութիւն։ Ցտեսութիւն։ Ուրիշ հեռաձայն։ Ուրիշ հեռաձայն։ Տեսնենք, ով է Ալո։ հեռաձայն։ Ալո։ Ալո։ Ո՞վ է հետս խօսողը։ Քրիս Զարէ Սաքայան։ Քրիս Զարէ Սաքայան։ Քրիս Զարէ, այսօրուայ հարցումը մեծ հայրիկը քեզի պիտի հարցնէ։ Հրամէ, մեծ հայրիկ։ Ուրեմն, Քրիս, եղնիկները ընդհանրապես պաղ եւ ձիւնի մէջ կ'ապրին։ Ինչպէ՞ս կը պաշտպանուին իրենք։ Ինչպէ՞ս կը տաքնան։ Ինչպէ՞ս կը տաքնան։ Իրենց ի՞նչը իրենց կը տաքցնէ։ Մորթը։ Մորթը, ապրիս։ Քանի՞ կարգ է մորթը։ Քանի՞ կարգ է իր մորթը։ Այսինքն, քանի՞ հատ կարծես թէ ժաքէթ հագած է, վերարկու հագած է։ Երեք։ Ինը։ Ինը։ Ինը, ինը։ Ինը, լաւ, ինը, ինը վնաս։ Ատե շատ պաղողն է, շատ մսի, ատոր համար, այո։ Այո։ Եւ ոտքին թաթին տակն ալ ի՞նչ կայ։ Կօշիկ կը հագուի կամ գուլպայ կամ իր։ Նորէն, նորէն մուշտակ կայ, ըսէ։ Նորէն մուշտակ կայ, նորէն մեծ հայրիկ։ Հա, մուշտակ կայ, սա, այո։ Ապրիս, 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 լաւ գիտցար։ Քրիս, մեզի համար Կաղանդի երգ մը պիտի երգես։ Այո։ Լսենք։ Լսենք։ Լուռ գիշեր, Բրավո, ծննդեան երգ։ Ցուրտ գիշեր, ծովու համար կնը Մեղմ կը փայլի աստղը բերուն Էմեն։ Տակաւին դեկտեմբերը չսկսաւ, դեռ քիչ-քիչ պիտի սորվի։ Բայց ապրիս, որ մաման քեզի սորվեցուցած է։ Շատ ապրիս։ Մաման չի սորվեցուցած։ Նարեկացին ինծի սորվեցուց։ Ահա, Նարեկացի երգչախումբը, շատ ապրիս։ Ապրիս, Քրիստ։ Մերսի։ Ցտեսութիւն։ Յուսով եմ կը յաղթես։ Ցտեսութիւն։ Տեսնենք, հաջորդ հեռաձայնը, հաջորդ հեռաձայնը։ Ըսենք ալո։ Պատրաստ։ Ալո։ Ալո։ Հայ, Լուսիկ։ Ո՞վ է մեզի հետ խօսողը։ Մելանի։ Մելանի Դունյայան, չէ՞։ Այո։ Ինչպէ՞ս ես։ Լաւ եմ։ Մելան, մեզի կը դիտես կամ միայն կը լսես։ Միայն կը լսեմ։ Ինքնաշարժի մէջն ես։ Օտոյի մէջն ես, ինքնաշարժի մէջն ես։ Ոչ։ Ա, շատ լաւ։ Ասիկանի տունը գացած են։ Այո։ Այո։ Մելանի, ես քեզի հարցում մը ունիմ։ Յիսուս մանուկ ո՞ւր ծնաւ։ Յիսուս մանուկ ծնաւ Բեթլեհէմ։ Բեթլեհէմ։ Ապրիս։ Քաղաքին մէջ։ Եւ ո՞ւր, ինչի՞ մէջ։ Մը, մը։ Ինչի՞ մէջ։ Մը։ Մսուր։ Մսուրի մէջ։ Քարայրի մէջ ծնաւ, բայց ո՞ւր դրին Յիսուս մանուկը, ինչի՞ մէջ դրին վերջը։ Քարայրի մէջ ծնաւ։ Քարայրի մէջ ծնաւ եւ վերջը։ Այո, այո։ Ո՞ւր պառկեցուցին։ Այդ անկողինը, որ մէջը հարց կայ, որ անասունները կ'ուտեն։ Մսուր, մսուր, մսուր։ Մսուր։ Ապրիս։ Ապրիս, ապրիս, Մելանի։ Մելանի, յուսով եմ այսօր դուն կը շահիս։ Եւ երկու քոյրիկներս ալ կրնան խօսիլ։ Անշուշտ, ալո։ Ալո, բարեւ։ Բարեւ։ Ո՞վ ես դուն։ Մարիթան եմ։ Մարիթա, ինչպէ՞ս ես։ Լաւ եմ։ Մարիթա, հարցում մը։ Եղնիկին քիթը ի՞նչ գոյն կ'ըլլայ։ Սեւ։ Այո, բայց երբ որ տաքուկ ըլլան, ի՞նչ գոյն կը դառնայ եղնիկին քիթը։ Կաղանդ պապային եղնիկը։ Ռուդոլֆին քիթը կայ, ինչպէս կ'ըլլայ։ Ռուդոլֆին քիթը ի՞նչ կ'ըլլայ։ Կար։ Կար։ Brown. Brown, բայց երբ որ Սրճագոյն։ Այո, սրճագոյն, բայց հետո երբ որ տաքուկ ըլլայ, ի՞նչ կ'ըլլայ քիթին գոյնը։ Կար։ Կարմիր։ Շատ ապրիս։ Ապրիս։ Շատ ապրիս, Մարիտա։ Հիմա միւս քոյրիկիդ կարգն է։ Ալո։ Ալո։ Ալո, Լուսիկ։ Ալո, Անուշիկ։ Ի՞նչ է անունդ։ Միլա։ Միլա, ինչպէ՞ս ես, Միլա։ Դուն քանի տարեկան ես, Միլա, քանի տարեկան ես։ Վեցը։ 6 տարեկան։ Ուրեմն շատ լաւ։ Միլա, Կաղանդ պապուկին նամակ գրեցի՞ր։ No. No, ի՞նչ նուէր պիտի ուզես։ Չեմ գիտեր, կը մտածեմ կոր։ Շվարած է տակաւին։ Շուտ մտածէ, գալ շաբաթ, գալ կիրակի հոս Կաղանդ պապան ձեզ պիտի այցելէ։ Լաւ, Միլա։ Կաղանդ պապուկին սահնակը ո՞վ կը քաշէ։ Եղնիկ։ Շատ ապրիս, շատ ապրիս, Միլա։ Ցտեսութիւն, Միլա։ Ցտեսութիւն։ Ցտեսութիւն, Անուշիկ, Միլա։ Ինչ լաւ են։ Ինչ լաւ են, չէ՞։ Ապրիք, ապրիք։ Կարծեմ պէտք է հեռաձայնները, մեծ հայրիկ, կեցնենք, որովհետեւ գիտես, որ ժամը եղած է 8-ը։ Այո, երկու վայրկեան։ Ուրեմն հիմա մենք հեռաձայնները պիտի դադրեցնենք, կը ներէք, որովհետեւ 3 վայրկեան ունենք։ Մեծ հայրիկ, ես պիտի խառնեմ, խառնեմ, խառնեմ։ Յիշեցնենք, որ մենք անունները ուղղակի այսպէս մէկ թուղթ կը քաշենք եւ ինչ որ ըլլայ, այդ անունը կը շահի։ Այո։ Բայց եթէ չշահիք, մի նեղուիք, գալ կիրակի լեցուն նուէրներ կան, վստահ բոլորդ կը շահիք։ Եւ անշուշտ մեծ հայրիկ։ Կաղանդ պապային ներկայությամբ։ Ընկերներ, դուք գիտէք այս խաղը, որ ես այսպէս կը բռնեմ թուղթերը, մեծ հայրիկը չի տեսներ։ Այո։ Կը նետեմ օդի մէջ։ Ես օդի մէջ մէկ թուղթ կը բռնեմ։ Աւասիկ ձեռքս պասպար կը սպասէ։ Պիտի համրեմ մինչեւ հինգ։ Մէկ, երկու, երեք, չորս, հինգ։ Ա, չեղաւ։ Ոչ մէկ հատ։ Չեղաւ, նորէն, նորէն, նորէն։ Հա։ Ուրեմն, դուք ալ հաշուեցէք իմ հետս։ Մէկ, երկու, երեք, չորս, հինգ։ Մէկ թուղթ։ Աւասիկ մէկ թուղթ։ Ես պիտի բանամ, ես պիտի բանամ, ես պիտի բանամ, ես պիտի Տեսնենք ով է այս բախտաւորը։ Ըսեմ։ Եթէ ըսուելիք է, ըսէ։ Ըսուելիք է, ըսեմ, ո՞վ։ Վերջընթեր խօսողը։ Ո՞վ է։ Ի՞նչ էր անունը, կը յիշե՞ս։ Վերջընթերը։ Լիլա։ Երեք քոյր էին։ Մելինա։ Մելանի։ Մելանի։ Մարիտա եւ Միլա։ Ուրեմն Մարիտան է։ Մարիտան է։ Մարիտան է, բրավո։ Ինչ բախտաւոր է։ Մարիտա Դունյայան։ Բայց քոյրիկները թող չնեղուին։ Վնաս չունի, իրենք ալ գալ շաբաթ կը մասնակցին, շահին։ Ուրեմն ինքն ալ պիտի սպասէ, այո, կը սպասէ Հարութին պէս։ Հետո կը շահի։ Մարիտա Դունյայան, շնորհաւոր ըլլայ Մարիտա Դունյայան, ահա թղթան ցոյց կու տամ այս կամերայէն, այս կամերայէն, որպէսզի տեսնէք։ Մարիտա, տոմսդ կրնաս առնել Վանայ Ձայնէն եւ կրնաս երթալ այնտեղ եւ շատ հաճելի ժամանակ անցնել։ Շնորհաւոր ըլլայ Մարիտա։ Ընկերներ, եթէ դուք այսօր չշահեցաք, մի նեղուիք, գալ կիրակի լեցուն նուէրներ կան։ Ահագին նուէրներ կան։ Գիտես, մեծ հայրիկ, մէկ թուղթ ալ պիտի շահեցնեմ։ Այդպե՞ս է։ Այո, այո, քաշէք։ Շատ լաւ։ Անգամ եւս է։ Կաղանդ է, Լուսիկն ալ Կաղանդ մամա թող ըլլայ։ Օ, յա, շատ լաւ ուրեմն։ Կաղանդ թոռնիկ, Կաղանդ թոռնիկ։ Այս անգամ Myland Playground-էն թող ըլլայ։ Okay։ Myland կ'երթանք խաղանք playground-ը։ Շատ լաւ, կ'երեւայ դուն հոն կ'ուզես երթալ։ Երկուքը։ Պատրա՞ստ էք, ընկերներ։ Պատրաստ, ուրեմն ձեռքս կը սպասէ, աւասիկ, մէկ։ Այս առիթը չըլլար նորէն։ Ոչ։ Մէկ, երկու, երեք։ Երեք։ Հա։ Տեսնեմ։ Արդեօք միւս քոյրիկն է։ Չես գիտեր, բախտաւոր ըլլայ։ Նայենք թէ ինչ է։ Մեծ հայրիկ, այս աղջիկները միշտ կը շահին։ Ո՞վ է լաւ։ Չի կրնար ըլլալ, գիտցիր։ Ո՞վ է։ Քայան։ Քայան։ Շնորհաւոր ըլլայ Քայա թոռը։ Այսպէս քոյրիկները շահեցան։ Բայց արդեօք Քայան, որովհետեւ շահած էր, ուրիշ անուն զատենք, քանի որ մօտ շահած էր։ Այո։ Ի՞նչ ընենք, այսպէս ընենք։ Եթէ կ'ընդունի, Քայային հարցնենք։ Հեռաձայնենք Քայային։ Եթէ կ'ուզէ ուրիշի մը առիթ տալ։ Այո։ Շատ լաւ կ'ըլլայ։ Ես հիմա հեռաձայն պիտի ընեմ։ Որ եւ հարցնենք։ Սորվին թէ Կաղանդ պապան ինչպէս։ Որովհետեւ արդէն իրենք երեք շաբաթ առաջ կարծեմ շահած էին։ Այո։ Թերեւս ինքը կ'ուզէ ուրիշին տալ։ Թերեւս ինքը կ'ուզէ զատել մէկը, որ հեռաձայնեց եւ այդ անձին տալ։ Այո, կարելի, տեսնենք հիմա Քայային հարցնենք։ Այո։ Փորձենք, բայց կարծեմ հեռաձայն չեղաւ։ Պիտի փորձեմ։ Փորձենք, տեսնենք, ինքը լաւ բան է, եւ որ մէկը ուրիշին առիթ տայ։ Ինքը թող որոշէ։ Անշուշտ իր որոշումը պէտք է ըլլայ, ատիկա մենք չենք կրնար ստիպել։ Առաջին նուէրը շահեցաւ Մարիտա Դունյայան Թրիոլենտէն։ Այո։ Հիմա երկրորդ նուէրը Myland Playground-էն Սալիմի մէջ, որպէսզի երթայ եւ խաղայ։ Տեսնենք։ Տեսնենք թէ եթէ պիտի ընդունի։ Ալօ։ Կրնա՞մ Քայային հետ խօսիլ եւ Քէյթին։ Այո։ Քայա եւ Քէյթ, հիմա ձեր անունը քաշեցի, Քայան շահած էր։ Անցեալ անգամ ո՞վ շահեցաւ, Քայան կամ Քէյթը։ Ես եւ Քէյթ։ Բայց որո՞ւ անունն էր։ Իմ։ Ո՞վ, դու, ո՞վ ես դուն։ Քայան։ Այս անգամ Քէյթը շահած է։ Ուրեմն։ Պիտի փորձեմ։ It's okay, it's okay. Okay. Okay, ուրեմն, Քէյթ, հարցումս այդ է։ Հարցումս այդ է, որովհետեւ դուն անցեալ անգամ Քայային հետ գացիր Փինոքիոն դիտեցիր։ Կ'ուզե՞ս նուէրդ ուրիշին տալ կամ կ'ուզե՞ս երթալ։ Դուն կը որոշես։ Քեզի է նուէրը, դուն կը որոշես։ Ոչ, դուն որոշէ, մաման թող չըսէ քեզի, ինքը թող որոշէ։ Քանի որ վստահ մաման պիտի ըսէ, որ ուրիշին տուր, բայց ես կ'ուզեմ ինքը, իր նուէրն է, իր նուէրն է, եթէ կ'ուզէ կ'առնէ, կ'երթայ։ Չէ՞։ Եթէ կ'ուզես ուրիշին տալ cadeau, կրնաս տալ, եթէ նո, քու cadeau-դ քեզի կու տաս Լուսիկը։ Կ'ուզե՞ս։ Ըսէ, այո, կ'ուզեմ։ Այո։ Ուրեմն, Քէյթ, դուն շահած ես Myland Playground-էն սալին, որպէս երթաս եւ խաղաս։ Շնորհաւոր ըլլայ։ Շնորհաւոր ըլլայ։ Այո, այո, քոյրիկիդ ալ տար։ Օր մը Քայան, տեսա՞ք, օր մը Քայան կը շահի, օր մը Քէյթը։ Չէք նեղուիր։ Okay, thank you. Ցտեսութիւն։ Ցտեսութիւն։ Ապրիք։ Ուրեմն, մեծ հայրիկ, 8-ն 2 անցած է, յիշեցնենք, Մարիթ Տատոնեան, Trioland, Ֆանար, Քէյթ, Թորո, Myland։ Որպէսզի չնեղուին։ Օր մը ինք, օր մը ինք։ Անցեալ անգամ քոյրիկը շահած էր, որպէսզի չնեղուին։ Շատ լաւ եղաւ։ Ուրեմն, մեծ հայրիկ, այսպէսով ալ, այսօր այսպէս երկու բախտաւոր ունեցանք։ Ես ալ ձեզի հրաժեշտ կու տամ եւ կ'ըսեմ ցտեսութիւն։ Մեծ հայրիկը կը մեկնի Հայաստան, ցտեսութիւն։ Մինչեւ որ եղբայրս գայ։ Ուրեմն, գալ կիրակի կը հանդիպինք Կաղանդ պապուկին հետ, եղէք շատ, որովհետեւ գալ կիրակի նուէրները հինգ, վեց, եօթը, ութը, ինը հատ, 10 հատ նուէր։ Շատ են։ Ցտեսութիւն։ Ցտեսութիւն։ Մեծ հայրիկ, մեծ հայրիկ, ո՞ւր ես։ Այո, Լուսիկ, հոս եմ։ Ես հասայ, փոքրիկներ, ես հասայ։